Cipi, cipi, ci misi tapé. Ciki, siki, si luas ke kafé. Apa ya to geni ajak teluk kotokan itu? Ngéngkén nyai to Luh. Jeg teka-teka masebeng masem. Yén ngaba panganggo, panganggo dogén aké urusan. Do misi masebeng masem kéto, do. Nak sejatiné nak gedeg basang tiangé, Beli. Jeg apa koné gedegang? Melali ba maan mara pesu. Jeg jani misi ngaba basang gedeg, do. Memangné apa ané gedegang, Luh? Apa ja, Beli? Mara kan melali ka pisaga. Ditu jeg demené ngortang timpal dogén. Men emangé di pisaga ngortang timpal sekelas kéngkén ané, Luh? Ngudiang né jeg timpalé ortang. Jeg jadilah diri sendiri kan kéto sebenarné. Da makejang ortang timpalé kéto ya. Coba, Beli, makané cang sing demen. Ada timpalé kéné, ba omonganga, mara ngidang abedik, ba omonganga. Emang sih saja kétoné, Luh. Jaman jani, jeg liu san anak ené demen kéto. Ngidang nang gigis maikigan iraga. Ba jeg ortang dini ditu, ortang kéné, ortang kéto. Tapi yén menurut Beli, Luh, da to perduliang. Percayalah pada karma, Luh. Karena karma tuh pasti nyata, kan. Apa yang diucapkan bibirnya, menjelek-jelekkan iraga, entah apalah, ia nak kal maketang masih pada intinya. Ia ané kal nrima munyin ia padidi kéto, Luh. Jeg da to sangetang. Jani jalani idup iraga padidi, kénkén idup iraga. Pang idang iraga berkembang, yén to dingehan sing berkembang-berkembang, Luh. Jeg pasti jeg kal jelék dogén tepukin, malahan pusing mikir ané kéto-kéto. Wéh, perjani Beli dua ngaba tutur. Ija melajah, Beli? Ah, to nak mara kebetulan melintas di otak Beliné, Luh. Jeg kéto dadi pesu munyiné. Tapi sebenarnya kan bener kéto kan. Pada intinya uruslah diri kita sendiri kan kéto. Kéto luungé, janganlah membicarakan orang lain ané sing-sing lah kéto. Biarkan né jalan orang, né jalan iraga, jalani masing-masing. Kan luung damai idup iraga, Luh. Men kénkén, Luh, nyak asané kéto? Nyak sih nyak. Seharusnya sih mula kéto, Beli. Nah, amen ba nyak, sih jeg luung, Luh, jeg percaya gén kepada karma, karena karma itu nyata, Luh, apa adanya. Amen kéto, Beli jeg ngalih, Luh. Eh, melali, melali. Né sampai panganggoné. Melali jeg malah orang nganti panganggo né, jeg aduh, aduh, gén, Luh.